So, nu will ik jo wat vertellen. Ik satt mit mien Kumpanen in de Kneipe un wi speelden so'n bietken mit dat Telefon. He harr eent, ik harr eent, un denn seggt he to mi: Du, wenn ik di anroop, gaht ja ok so Strahlen af von dat Handy, ne? Dat is en Funkgerät. Un he seggt to mi: Wenn ik di nu anroop, düsse Strahlen, gaht de direkt to di hen oder gaht de eerst na'n Satellit? Ik segg: De gaht sicherlich eerst na'n Satellit. Ja, goot, seggt he. Un denn keek he mi to un dreihde sik so üm. Wenn ik di en Puckel todreih un wenn ik di denn anroop, denn immer noch eerst na'n Satellit? Ja, ik segg, ganz seker gaht de eerst na'n Satellit. Un denn düert dat noch en Moment un denn keek he mi to: Halt mal. Halt mal, Bursche. Wenn ik di jetzt aver anroop un ik legg dat Telefon platt op Eern un ik legg mi dor lang op, denn kann 't ja nich anners. Dat bedüde ja, dat de Strahlen köönt ja denn nich na'n Satellit, dat bedüde ja, dat de Strahlen dör di dörgaht. Ik segg: Wat, gaht de Strahlen? Ja, wenn ik dor lang oplegge, denn gaht de Strahlen dör di dör. Ik segg: Dat heff ik noch nie höört, dat Woort. Dör di dör. Heff ik foort opschreven, was us eerste Leed. Dör di dör, durch dich durch.